Than Ceu Lal le Mang Sin Thluai ṭhen sarihnak. An pathum tein nungdam te ih an vun tong aw sal cu an lung a awi tlang zet. An khua Tibual ah khan pawl aw dah an si lo. Pakhat le pakhat hnihsuak capau sa ih tikcu le caan hmang ṭheu khal an si lo nain an harsatnak, an mangbangnak hmun ih pakhat le pakhat duhdawt awknak, pakhat le pakhat ngainat awknak hong irh suakmi cu an pathum cun a par an tlan ti sehla a sual zik lo. Hi caan ah hin Hau Lian Thang ih fanu Ngun Sui hi a dinhmun tuihlan ah nuhmei fa siseh, an khua ih a thei dah lem lomi pawl tla cu biak hman rak bia duh dah lomi minung a si. Asinain anmah runsuak dingin a pa in an khua ah mi cak, mi ralṭha, sakap thei le mi hminthang, an ralṭhat zia le an sakahmi pawl khal tlangtin thang ih cuti vek ih mi ralṭha tampi rinsantlak a nei ko nain cu pawl cun thihnak ihsin an runsuak lo. Cutivek thil a ruah tikah cun Hau Lian Thang ih fanu Ngun Sui cu a lung a zur zet. Ziang ruangah ti len tuihlanpi ihsi ih a rak mitkem em em mi an khua ih tlangval pakhat ve men Than Ceu Lal in cuti ih an hrang ih a nunnak a thap le an hrang ih a pumpek awknak a hmuh tikah Ngun Sui cu a mitthli a rung luang kiauh ko. Ih cutikah Than Ceu Lal le Ṭial Kip cun an rualnu Ngun Sui ih dinhmun an von hmuh tikah an thinlung thupte cun lungawinak in an khat. Ziang ruangah ti len harsatnak sung ihsi theihthiamnak, harsatnak sung ihsi ih pakhat le pakhat ngaithiam awknak le duhdawtnak a hung par suakmi hi leitlun ah hin a mawi bik ding ti sehla a sual zik lo. Cuticun an pathum te cun an sawm a so vivo ih tawkfang an feh hnu cun khua tla thim a naih thlang ih ruangah Than Ceu Lal cun ziang a va si khal len kan ral pawl khal in hi cin hi cu in run dawi tla ka zum nawn lem lo. Ih cuih ruangah tuizan cu thinnuam tein kan cawl ding. Thaisun zingpit tein kan feh ding ih tluang te kan feh thei a si le khun khuathim hlan tal ahcun kan khua kan thleng thei ko ding, tiah a ti hnuah riahbuk tla cu an von sual ih deute tla cu cang thei tawk in an von thawm, an von timtuah. Hnahcang hnah ro hrekkhat tla cu an la, hnahcang hnah hring tla, ziangahtile hi caan ah hin ṭoruah a nai rero thlang ruangah a si. An riahnak ding hmun an von ti ṭheh, an von timtuah ṭheh hnu cun khua tla rak thim zik miarmo thlang ih ruangah mizan lam ih an rawl ei hlei, an fun tami te tla cu an von bar mialmo hai. Ih hi caan ah hin Ngun Sui hi a tluk a bahnak ah a kehlam ban a rak ilh ih cu lawng hman si loin a khua a sik phah rero thlang. Hi dinhmun hi Than Ceu Lal hin a theihthiampi zet. Ih cutikah meihlum tla cu a tuahsak ih cuticun an pahnih te cun a kil ringring. Amah Than Ceu Lal ngai khal a bang zet. A cang len a sing ih a kehlam ah, a vorhlam ah a kur dual do phahphah tla cu Ngun Sui le Ṭial Kip in an hmuh tikah anmah duhdawt ih sa le ral lak ih a kilhimtu an khuatlangval Than Ceu Lal cu an upat zet. Tawkfang a si hnu cun an rak itthat, cuvek thotho in Than Ceu Lal khal cu a rak itthat ve. Asinain zanlai fang ahcun Ngun Sui khuasik cu a sang vivo ih ruangah a itthat thei nawn lo. Ih cuih caan ah Ṭial Kip le Than Ceu Lal cun theitawk an tuam luam. A caan le khun an tawngphu tla cu ti ah an hnim ih cuticun Ngun Sui ih taksa le a ban siseh, a cal siseh, an von depsak, an von namsak thul. Cuticun theitawk suah cun an tuam hlawm. Cuticun zan varte Ngun Sui cu an tuam hlawm. Zinglam khuavang zawng ahcun malte a har ve deuh. Asinain cawl thei an si lo ih ruangah Than Ceu Lal cun kha kan tim kan tuah ding. Kan thi a va si tla len kan lu tal hi cu kan khua a thlen tengteng a ṭul, tiah thunretnak ṭongkam cu Than Ceu Lal in hi caan ah hin a sal suak ve ta riai. A si e, hi caan ah hin minung nungdam an si lo hmanah an taksa ruangpum an khua a thleng thei lo a va si hmanah A si lo bik ah an luvun te tal an khua a thlen tikah hin miruak ngai tuamhlawm in an tuamhlawm aw ih an rak thlah liam aw ṭheu a si. Ih cutikah Than Ceu Lal cun Ngun Sui cu an hun sawm. Asinain Ngun Sui cu a feh ih a feh thei lo ruangah Than Ceu Lal cun Ṭial Kip hnenah cun meithal pakhat cu a pe ih, "Nangmah hruai awla kei Ngun Sui hi ka run pawphah ding," a ti. Ih cuih ṭong cu Ngun Sui cun manglam vek cun a rak thei riangro. Asinain von el dingin ṭong kha ṭong suak thei nawn lo dinhmun ah a ding zo. Cuih ruangah Than Ceu Lal cun Ngun Sui cu zo zet cun a paw ih cuticun Ṭial Kip ih dung cu a thlun. Cuticun zing pit ihsin an feh ih a caan len an cawl. Cuticun an sawm aw hnohno. Hi caan ah hin sun laifang hrawng a si. Hitivek thu le hla ih ruangah Tibual khua ih mi hrekkhat tla cu ningṭihnak in an khat. An lo lam hnaṭuan ṭul, cahmang khawh ṭul khal cu hna kha ṭuan ṭhi ṭha ngam lo cun an um. Ziangahtile an khua hin leido ral an neih zo ruangah a si. Lo feh hrekkhat pawl tla cu pacang pali nga in hmailam ah meithal kengin an hruai, dunglam ah minung pali panga in meithal kengin net an khor sal ih cutivek in lo an rak feh. An tlun zik zawng khal in an sawm aw, an hngak aw khawm vialvo ta ih cuticun inn lam ah an tlung ṭheu. Hi caan ih sun laifang a si vekin Tibual khua cu a dai khupki. Nauhak hrekkhat inn hnuai ih zawte puah tawknak, nupi hrekkhat an tualrawn ah an buhphomi kilphah ih hrik rak zo aw tawknak, nupinu hrekkhat tla cu hrikpi an hmuh ngah caan ah tla cun an lung a awi zet. "A ze, a ze hi tla," ti vek ih an ṭong thawm tla cu theih ding a um phahphah. Hrikpi an von cung ngah ih tennak nei lo riai ih an von mom ih an von cip awn puppi tla cu hmuanthlang te inn ihsi hman theih a theih. Ih hi lai caan ah hin ṭhal caan a si vekin zilthli a hung hran caan ah Tibual khua kiangkap hrawng ih minung ek ṭhing rim tla cu an khuasung ah cun a hung nam rumro caan a um ṭheu. Asinain zokhal in tuihlan ihsi ih an rak ton dah zomi thil a si ih ruangah mak ah an ngai lem lo. A caan len vok ek rim le zun hing rim rong nam rumro caan tla cu a um ve thotho. Ih hi lai caan ah hin hrekkhat putar tla cu arbawm si maw, peikawng si maw rak tah ih zaute a si lo le khun sumhmun hrawng ih rak to ih tlahper rak tham kerh ko khal cu an um ve thotho. Simlam a hung nai cu a cothlang maw ti cun Than Ceu Lal, Ngun Sui le Ṭial Kip te pathum khal cu an khuacolh hmun Lungdawh cu an rung thleng ve ta. Ih cutikah Ṭial Kip ih lungawi lutuk cun mitthli for phah kauhkauh cun a rualnu Ngun Sui cu a liang ah a vun sawi ih, "Ka rual, na mit hun meng hnik law kan khua kan thleng. Hi hmun hi kan pahnih ih thing kan phurh caan ih kan colh ṭheunak hmun kha a si hi," a von ti nain Ngun Sui cu a mit khal hung meng thei nawn lo. Ih cutikah Than Ceu Lal cun thawpi a hun suah hlun lo ih Ngun Sui cu a hun pawsal. Ih cuticun an khualalpa Hau Lian Thang ih inn lam cu an pan. Hau Lian Thang ih inn hi an khualu lam khualai hrawng ih um a si ih ruangah Ngun Sui pawphah cun an khualal Hau Lian Thang ih inn lam pan cun an so tun to hai. Ih cutikah khualak ih rak um nauhak hrekkhat tla cun an hmuh le ve tein inn lamah an tlan tlung ih an pi le an pu si maw, an nu le inn um si maw, an pa le si maw tla cu an sim. Cuticun mi hrekkhat cun cuti ih an khua ih tlangval Than Ceu Lal in mi pakhat pawphah in le an khuafala Ṭial Kip in dungin a thlun ti thawm an theih cun an mangbang an phaw keke thluh. Tawkfang an feh hnu cun an khualalpa Hau Lian Thang inn cu an hung thleng. Luh kha dil lem lo cun an vong lut ih innsung an vong thlen cun Than Ceu Lal khal cu a ril cih. Cutivek ih a fanu le a rualnu siseh, an khua tlangval ziang a cang ding, a thi zo ke maw? Anih hi kan khua ah a ra kir sal nawn lo ding, ti ih mithi ruah ih an rak ruah zomi Than Ceu Lal an hun hmuh tikah cun Hau Lian Thang a nupi le a tlang upa hrekkhat pawl tla cu an mang a bang zet. An lung a awi fawn, an ninghang an riahsia fawn. Cutivek cun an thawm celcel ih culai lakah cun Hau Lian Thang ih sumtual rawn ah tla cun an khua ih pitar putar tete siseh, nauhak nawi le nupinu hrekkhat siseh, lo feh tluk tuan deuh hrekkhat pawl tla cu Hau Lian Thang ih inn ah cun an hung an pungkhawm culci hai. Cutikah Hau Lian Thang cun an tlangaupa hnenah cun, "Kan khuapui thiam kha vung ko lo li awla, si le vai a neihmi sun hmuahhmuah a rak keng seh, zamrang thei bikin vung ko aw," tiah tlangaupa a fial. Cuvek thotho in tlangaupa khal cun an khua ih puithiam, damlo, hliamhma a tuartu pawl rak tuamhlawm ṭheutu le thawinak a rak tuahsak ṭheutu pa cu a vung ko lo li. Ih an khuapui thiam khal cu taw le lu khal thei lo si awm cun zamrang zet cun Hau Lian Thang inn ah cun a ra tlan lut ih cuticun Ngun Sui cu theitawk cun a tuamhlawm cih. Tawkfang hnu cun Than Ceu Lal cu a hung to harh thei ih cuticun ti tla a hon in ih buhṭhing a um sunsun tla cu a von bar. Cuticun Ṭial Kip khal cu theitawk in a tuamhlawm aw ve. Ih cuticun an pathum cun an hung harh ve dekdo phahphah thlang. Than Ceu Lal hi mipa tifam cu keel a hung aw ol zet. Asinain Ngun Sui lawngte hi cu ṭongkah ṭong paih hrih lo. A hung meng riangro ih a pa inn a thleng sal ti a theih tikah a mitthli tla cu a hung luang. Kan khua ka thleng kir sal nawn lo ding. Ka nu le ka pa kha himdam tein ka hmu sal nawn lo ding. Ka nu le ka pa ih an ka nem khal ka thei sal nawn lo ding, ti ih thinhar zet le beidong zet ih Kamhau khualalpa ih hmuansak ih an khum lai caan ih a thuruahmi pawl cu an khua ih mi ralṭha zet Than Ceu Lal ih ruangah amai zar zo in amah in sa le ral lak ih a run suah ih ruangah a pa ih luanglu hnuai a thleng kir sal thei cu Ngun Sui cu a lung a awi ngaingai. Ih tawkfang hnu cun Hau Lian Thang cun Than Ceu Lal cu a ko ih, "Ziang si thil umtu dan, ziang si thil a cang dan?" tiah a sut. Ih cutikah Than Ceu Lal khal cun an neh an zawt ih rualpi thawn an ṭhen awk dan ihsi ih thawkin tu inn an ra kir sal, inn an ra thlen sal tiang thuhla pawl hmuahhmuah cu felfai zette cun a sim. Ih cu ṭheh le vete cun Than Ceu Lal ih ralṭhat zia le Than Ceu Lal ih thuanthu an von thei cu Hau Lian Thang le a tlang upa pawl tla cu an mang a bang zet. Cutikah Hau Lian Thang cu lengah a suak lo li ih a tualsum rawn ih a khuamipi pawl rak umkhawm pawl hnenah cun thu a tlangpi thu a sim ṭheh hnuah cuticun a khuamipi pawl tla cu mai inn lam pan cun an tlung hai. Lo mi feh pawl khal an rung tlung. Cuti vekin Than Ceu Lal nu le pa khal cun an fapa Than Ceu Lal himdam tein an khua a ra thlen sal thu an theih tikah an khualalpa Hau Lian Thang inn lam cu an ra pan ve lo li. Cuvek thotho in Than Ceu Lal ih lungduh thluaite khal cun a duhdawt zetmi dam in ka hmu nawn lo ding a si hi, ti ih zan kha i that thei lo ih mitthli thawi a rak ngai em em ṭheumi a u Lalte himdam te a ra thleng kir sal thu a theih tikah a lung a awi ngaingai. Than Ceu Lal ih nu le pa in an fapa himdam te a ra thleng kir sal an hmuh tikah Than Ceu Lal ih nu tla cu sup a thei lo cun Hau Lian Thang inn ah cun a ra ṭap lut hi si mai. A pa khal cun a fapa a rinsan zetmi himdam te a ra kir sal a ra hmuh tikah, cu lawng si loin an khualalpa Hau Lian Thang ih fanu Ngun Sui le an khua ih fala pakhat, Ngun Sui ih rualnu Ṭial Kip tla himdam te a hmuh tikah a lung a awi ngaingai. Tawkfang an to hnu ahcun Than Ceu Lal ih pa cun, "Ziang a va si khal len, kan lo tlunsan hrih ta ding," tiah Hau Lian Thang hnenah tlun a dil hnuah cuticun an sungkhua cun an tlung. Cuvek thotho in Ṭial Kip khal cu a nu le a pa, a ṭapa le a nau le tla in an hung hruai ve. Than Ceu Lal hi thi hnai a suah tam zet ih ruangah inn an vong thlen tawkfang ihsi cun a khua a sik ve. A bang cau zet ih ṭongkha ṭongṭi ṭha pheih nawn lo cun a it tun ti ringring. Sim zan a rung thlen hnu cun a khuasik cu a zual vivo ih cuticun an khua ih puithiam an neihmi tla cu an ko, cuticun an tuamhlawm. Asinain Than Ceu Lal in hi caan ah hin tumtahmi, beiseimi a rak neih ih ruangah tla a si thei. Ni sarih ni riat lai a hloh hnuah himdam tein a ra kir sal ih ziang ruangah so a lungduh thluai tein a ra hmuah ve lo. A thinlung tein a hlam in amah ton ding hi a hngakhlap zet. Asinain Than Ceu Lal hi amah tawkah rallu luziat lai si maw rak khai ve dah zo. Sa ti len salu luziat lai si maw rak kap ve zo a si ih ruangah a lungduh thluai tein a hung pan ve ding hi a beisei thup temi a si. A thaizing khua a hung vang ih asinain damcak lam a pan thei cuang lo. Ih cutikah Than Ceu Lal cu ziangmaw lai caan te ah a rak itthat. Hi caan ah hin Than Ceu Lal hin mang a rak man. A mang ahcun lungtlep parah hin a rak to ih a meithal cu a rak tham, a rak cul hliauhlo rero. A thlanglam a vun zoh tikah a thlanglam lungtlep parah cun a lungduh thluaite, Mangsin thluai cu mawi zette, samtluang zette le hmel mawi zet, lungawi hmel zette ih a rak to cu a hmu. Thluaite ih lam a pan zik zawng ahcun an karlak ahcun sahrang pahnih a vun hmu. Ih cuih sahrang ah pakhat sawn cu kisau ngaingai a nei ih a kaa ihsin meisa a tisuak thei. A pahnihnak sahrang cu sahrang tum ngaingaipi a si ih thing tum zetzet pawl tla cu a vorhlam kut cun a hai ih a phawi thul. Cutivek minung ih neh thei lo dingmi sahrang pahnih cu an karlak ah a rak um. Ih cuih caan ahcun cuih sahrang pahnih cun Thluaite cu an tokna pang ding ti phang si awm tak cun Thluaite tiah a ring zet ih a hei koh cu a manglam asinain a ngaingai ahcun a rak au suak. Ih cutikah a nu le pa le a u lei pawl, amah rak kil ṭiamṭitu pawl cun Thluaite a vung hlam thawm an vun theih tikah an mang a bang zet. Asinain a nu cun a theithiam lo li. Tawkfang a si hnu cun Than Ceu Lal khal cu a hung har ve phahphah. Ih cutikah Than Ceu Lal cun a nu hnenah cun, "Ka nu, tuiṭum ka umdan hi milai ka cang suak thei nawn lo ding tla a bang ka ti. Damlen ka dam harh thei nawn si lo. A ziang a va si khalen thil a sia bik tiang ruat sehla, zaangfah tein Thluaite te sung in vung kawhsak thei kem," tiah a nu hnenah cun ningzah kha nei lo vek cun a nu cu a dil. Hi caan ah hin a nu hin a rak theihthiam sak zet. Thu a sia bik tiang ruat in Than Ceu Lal hi milai cang suak nawn lo in thi ta bang sehla, a nun lai ih a hnen ih a dilmi a tuahsak lo ahcun a nu ih hrangah sirawknak nasa zet a si ding ti cu a nu khal in a thei. Cuih ruangah a nu cu a kaam ṭiamṭo ih an khuataw lam, an tikhur veng lam, vengkel kawmte ih a ummi Mangsin Thluaite sung cu a vung pan. Ih cutikah Than Ceu Lal ih nu rori an inn ih rong cu Mangsin Thluai ih nu in a rak hmuh tikah cun a mang a rak bang zet. Than Ceu Lal ih nu khal cun thil umtudan felfai te a sim ṭheh hnuah Mangsin Thluai ih nu khal cun, "Si tuk e, kannih rori leng ih in rung sawm tete," tiah kan hung leng tengteng ding tiin thu a rak kam ve ta. Hi caan ah hin sun lai hrawng a si ih Mangsin Thluai ih nu khal cun an arpi sir ih titit laifang a si ih ruangah an arpi sir ti pum thum te hrawng cu a vung la ih cuticun an nufa thum te cun Than Ceu Lal veh ding cun Than Ceu Lal te inn lam cu an pan. Hi caan ah hin Mangsin Thluai ih nu hi thil umdan a theithiam zet. Arti pum thum te cu a fanu Thluaite hnenah cun a pe ih, "Hite hi na u Lalte a in a ei thei pangah hite tal hi kan hon sum lo ah," ti cun Thluaite hnenah cun a pe. Thluaite tla cu ningzak phah cingte cun, "Ka nu, kha tla cu nangmah in pe aw le e," a rak ti ih, asinain a nu cun, "Si hlah e, nauhak aa tla nan si nawn lo ih ningzahnak ding tikcu a um. Ningzahnak ret ṭha ih pacang zet le ralṭha zet ih thil kan tuahnak ding a um hokhaw," tiah arti te cu a fanu hnenah cun a pe. Cuticun Than Ceu Lal te inn cu an hung thleng ih an tual ihsin, "Nan um maw?" ti ih ṭongthawm Than Ceu Lal in a theih tikah cun, "Thluaite ih nu aw," ti cu a thei cih mai. Ziangtik lai ah saw ka rak dam harh vukvi ti kha Than Ceu Lal cun a thei lo. "Aw um e," von titu ding vek ah a ruat aw, asinain cumi hlanah a nu cun aw kha zangkhai zet cun, "Aw um e, rung lut uh," tiah a rak ti hnuah Thluaite te nufa thum te tla cu an rung lut ve. Thluaite cun a kut ih a kenmi arti te tla cu Than Ceu Lal ih nu hnenah cun, "Hite hi ka u Lalte in a in a ei thei pangah," tiin a pe. Than Ceu Lal ih nu khal cun lungawi zet cun a rak cohlang ih cuticun an pali te cun Than Ceu Lal ih lam cu an va pan. Hi caan ah hin Than Ceu Lal hi a dam harh vang zet thlang nain besia zet vekin a mit a rak sing. An kawh khal le khawn a rak awih lo li duh lo ih cuticun a um. Ziangahtile a lungduh Thluaite in duat zet le duhthawh te ih U Lalte ti ih a von kawh ding hi a rak hngak ringring hi rak si in. Asinain cuih thil cu a nu hin zianghman a theithiam ve lo. A fapate cu a ṭumniam vivo lamah a ruat in a fapate cu a va pan ih cuticun a biangah a thamsak phah thul. Lalte tiah a ko phah rero thul. Tawkfang hnu cun mitmeng thei ceu vek cun a mit cu a hun meng ih cuticun a nu ih biaknak tla cu hnang cuapco cun a hun sawn ve. Hi lai caan ah hin tappi lamah a pa le a naunute le a upa in pawn dang zo tla cu an rak to ve. A nu cun, "Lalte, hi na ti vekin na hlam rero mi Thluaite te nufa thum tla in an hong lo ve hau kaw, pacan cu in theitawk run suah hnik law," tiah a von ti hnu cun Than Ceu Lal khal cun a mit a hon meng ṭiamṭo. A lu kiangte ih Thluaite a rak to a von hmuh tikah cun a lung a awi ngaingai. Thluaite tla cun zaangfah lainat hmel zet cun Than Ceu Lal a rak zoh ve. Hi caan ih an pahnih an mitmeng an von tong aw hi ziang tlukin an lung a awi ding. An kiangkap ah an nu le an um ti theihngilh tahrat ih an pahnih in duhthawh zet ih von pom awk hi an duh ve ko ding ka zum. Tawkfang an to hnu cun Than Ceu Lal kha cu a mit a von sing leh sal ih a thinlungte cu lungawinak in a khat. Asinain hi lai caan ah ningzahnak te thawi a rak khatmi Mang Sin Tluai ih lungtur hi cu tappi lam ih a rak totu Than Ceu Lal ih pa le Than Ceu Lal ih upa hin Thluaite ih lungtur thawm hi an rak thei ding. Hi cu tluk cun Thluaite ih lungtur cu a rang zet. Ziangahtile ningzahnak in a khat. Khatlam zawngah a nu in thu a simmi kha a thinlung sungah a rong lang lala. Ih cutikah ningzah kha cu ret ṭha in puansia cinte cun Than Ceu Lal ih cal tla cu a von depsak, a von hnulsak thul. A ngai duhdomi le a duhdawt zetmi a lungduh Thluaite in cutivek ih a von tuamhlawm cu Than Ceu Lal hrangah cun si ṭha bik a si ko ding. Tawkfang hnu cun Than Ceu Lal ih nu le Thluaite ih nu tla cu tappi lamah cun an feh. Cuvek thotho in Thluaite ih nau pate tla cun a thlun ve. Cuticun tappi lamah tla cun thunuam tla an rak rel khawm. Hi caan ah hin Than Ceu Lal cun manglam vek cun sir a her hruan hro ih Thluaite ih kawngpar ah cun a lu cu a von ret. Than Ceu Lal cun Thluaite hnenah cun, "Thluaite, ka lo ngai, ka lo duhdawt. Ka nunnak a cem tiang hin nangmah lawng hi ka lo duhdawt ding. Ziang ka va cang a si khalle in run thei ringring ding hau kaw. Kei cu hi leilung tluan ah um nawn loin mithi khua ah ka feh a va si khalle na thinrun nau hrimhrim aw hlah. Ziangahtile ka nu le ka pa tla an um, ka u le tla an um, theitawk in an rak lo zoh ding hau kaw," tiah thi ding si awm ang zet cun Thluaite hnenah cun thu a sim. "Thluaite, ka lo duhdawt," tiah thei le thei lo vek ih Thluaite ih biang a hon tham phah tla cu a thinlung thupte cu a hnikur ko rero. Thluaite in len thil umdan theithiam lo pi cu a ngaingai ah a rak ruat in ṭap sur ṭuaiṭo phah cun, "U Lalte, in fehsan hrimhrim aw hlah, na um lo ahcun ziang ka cang ding," tiah ṭap sur ṭuaiṭo cun a rak set, a rak let ve sal. Ih cutikah Than Ceu Lal khal cun catthla duh a do vek cun Thluaite ih biang a thamnak kut cu a von la ziar a zoh ih cuticun catthla vek cun a von um ih thaw kha thaw lo riai cun a um. Ih cutikah Thluaite cu thinphang zet cun a U Lalte cu a sawi a hnin ciamco. Ih cutikah U Lalte ti ih tu le tu a kawh ih ruangah tappi lam ih a totu a nu lei pawl tla cu an mang a bang zet hai. Ih cutikah an fapa cu a cem ngaingai maw si tiah Than Ceu Lal ih lam cu an ra pan. A pa tla cu a mang a bang ngaingai. Asinain Thluaite ih kawngpar ah Than Ceu Lal a rak zau hiahhiah an hmuh tikah cun an mang a bang ngaingai fawn si. Ih cutikah Than Ceu Lal ih nu tla cu a ṭah hman, a ṭap hman. "Lalte, nang na um lo awkah ziangtin sawn a nu ka um ding," a ti thul. Asinain Thluaite in a biang ih mitthli for phah le Than Ceu Lal ih hmel zoh ringring phah cun tu le tu a hnuk a fopfo rero. Ih cuih lai caan ah cun Than Ceu Lal cu nuam naite cun a hon meng ih a von hniset si phah in Thluaite cu a von zoh. Ih cule vete cun Thluaite cun Than Ceu Lal ih umtu dan cu a von theithiam duh dih ih a kawngpar ih a lu a retmi cu tapthlang ah cun na nawn cun a von ṭhumsak ih cuticun a awn bupbi. Than Ceu Lal ih nu le Thluaite ih nu pawl, Than Ceu Lal ih pa le Than Ceu Lal ih u pawl tla cu an mang a bang zet. Asinain cu laifang ahcun Than Ceu Lal cu a ron khuh aw tir ciamco ih cuticun a mit a ron meng sal. Ih cutikah Than Ceu Lal ih nu cun zianghman a thei lo nain Mang Sin Thluai cun thil umdan a theih ṭheh zo ruangah cun Than Ceu Lal khal cu zoh khal a zoh aw ter duh lo. Ih cutikah Than Ceu Lal khal cun a nu le a pa ih hnenah cun hitihin a ti, "Ka nu, ka pa, zianghman in ruat har hlah uh. Tucun ka khuasik khal a dai thlang a si. Thinnuam tein um thlang uh. Mitu kha cu ka vang cau sual so pang ih, hi Thluaite kawng parah ka rak it ih cuih ruangah hen ha maw," tiah hnihsuak capo vek tla cu a ron sai phah ih cuticun an zate cun lungawi thatho zette cun an hni durdo hai. Tawkfang simlam a si hnu cun Thluaite te sung khal cu inn lam pan cun an tlung. Cuticun himi zan ihsi hin Than Ceu Lal khal cun zanriah tla a ei pei. An zanriah ei lai ah tla cun Than Ceu Lal ih nu cun a pa lei hnenah siseh, a naunu hnenah siseh, tuihnu hrimhrim ah na u Than Ceu Lal dam lo besia ih a um tikcu caan ah sidang tuamhlawmnak dam zianghman ṭulmi kan nei nawn lo. Tikhur veng ih Thluaite kan vong ko ding ih cuticun a dam lohli ding si mai, tiah hnihsuak capo tla cun an rawl ei phah, an zanriah ei phah tla cu an sungkua cu nuam zet in an pawl aw hai. Hi lai caan ah hin Kamhau khua ih an micak le ralṭha zet an neihmi Mangkhai le a rualpi pawl khal cun Tibual khualam an pan ve. Anmai khuami ti theih theih fahran hramlak ah miruang pasarih lai an rak hmu ih cu pawl cu mi hrekkhat lutannak, mi hrekkhat le khon ziangin ha a thah, fei in ti zik len, fei zum ih vihnak si si lo, thil zum ih vihnak vek ih cuti vek nih an van hmuh tikah an mang a bang zet. Hi lai caan ah hin Kamhau miralṭha Mangkhai hin Tibual khua pawl ih lu pakhat tal tlun lo cun kan khua kan tlung lo ding, tiah amah thluntu minung pakua pawl hnenah cun a sim. An zate minung 10 an si ih milu pakhat tal kan tlun lo ahcun kan khua ah kan tlung lo ding, a ti. Cuih ruangah saklam tlang ahcun an her liam ih Tibual khualam cu an naih hretho vivo. Ih cuti vek thotho in Tibual khua Hau Lian Thang khal cun a fanu le a rualnu parih thil a cangmi pawl hmuahhmuah a theih tikah a thin a heng zet. A thaithawh zanriah ei khal a thaw nawn lo ih a ziangah hen ha maw? A kei ka um men cu a hiti ih in hmuhsuam ih in nautattu. Kei in hmuhsuam ih in nautattu hi cu pawpi ih that lai va tawk thamtu thawn an bangrep a si. Cuih ruangah hi thu hi damdiah dih tein ka pa in ka zawi hlenhli men lo ding, tiah a tlang upa pawl hnenah cun tu le tu a rak sim rero. Ih cuvek thotho in Tibual khua ih mi ralṭha le sakap thei, mi lukhai thei pawl khal cun an khua in doral a nai a si ti an theih tikah an thinlung thup tein timtuahnak an nei. An hriamnam tla an cei, hrekkhat in an meithal tla cu duh er tein an zoh dik. Cuticun a thup tein Tibual khua hin ralpi do dingin timtuahnak thup te an rak nei rero. An hngah bikmi cu an khualal Hau Lian Thang in ziang tikah so Kamhau khua kan va run ding ti ih thufelfai a neih ding tikcu caan hi an hngahhlap zetmi a si. Ih cutivek thotho in Than Ceu Lal khal cu a hliamhma tla cu a dam phah vivo ih a caan le khon a rualpa Sui Tawng tla cun a ra leng phah. Ih cuticun thunuam tla rel in an pawl a phah rero. Hi hnu hin Tibual khua pawl tla cun lo an feh caan ah siseh, an thin a nuam det. Hrekkhat in cahmang khawh an ṭheh. Buhtuh an man rero thlang. Tuihlan ih an rak rel vekin Than Ceu Lal te rual vahli te khal tuikum cu tlak aw ding an si ruangah buhtuh an thok ding le lo lam ṭuan ding khal cu an hngakhlap zet ngaingai. Khatikhan Than Ceu Lal le Mang Sin Thluai thuanthu a ṭhen sarihnak cu a rak cem.